previous class te moi church planting, the Great Commission ki ase moi khan learn kurishe, aro moi bisas ase etia toh aro bhal para buji kena thakibo aro practical te bi apply kuri thakibo ena moi la biswas ase. Toh etia moi khan sobse important chapter ekta te resume kuribo, that is chapter 4, entry strategy. Strategy koile toh the art of planning or action designed to achieve a long term or overall aim. Aim ekta, goal ekta, ki method aro kinaka etu goal toh success hobo, etu la planning, etu la design, etu la method ena visualize kurina etu goal toh success hobole, etu aim toh success hobole strategy toh etu ke koi. So Isor para apni ke kheti toh already dishe, aro apni etia toh kam kuribole aro etu seed, that is the word of God, etu bijon rupa bole ready te ase. Hoilebi apni ground toh first ready kuribo lage. Farmer para mati khan tai leveling kure aro bijon narupa time te tai bhal para tai sapa sapi khan kuri kena bhal para mati toh prepare kuri kena tai etu bijon toh rupai. Aro etu ketiaba months lage, duration khan, months khan, week ena lage tai khan. Toh same ami khan la spiritual harvest kam te bi enakai kure. Eku consciousness ekta nathaki kena aro preparedness nathaki kena moi randomly jai kena moi etu seed bijon toh moi rupaile fruit bhal nolabo aro goti bhal napukibo. Aro Isor ke ami dishonor kura nishina ekta hoi jabo, aro etu ami nijor la will, nijor la icha te ami kura la result ekta hoi jai. Planning or preparation is a must. Planning and preparation is a must. Kile? Etu la answer toh etu lesson te ami bhal para dikhibo. Toh textbook ani na thakile etu heading ekta ase objective kurna, tate ekbar ekelog sai lobo. The objectives of this chapter are to create understanding and application of Jesus' model for entering new field. Isor la example follow kuribo lage. Tai kina tai la disciples khan ke tai pathaishe, kinaka prepare kurina etu amen bhal para buji na etu chapter te amen pabo. Isor la model toh, aru the way he prepared and sent his disciple. Aru number 2 toh, compare and contrast contemporary strategies with Jesus' model. Ajikali la mon mission field, ajikali la ministry, etu khan bi amen para compare kuribo aro kinaka Isor la strategy aro ajikali la strategy etu bi amen compare kurina sabo. Personal application of Jesus' instruction for entry. Etu bishi important ase. Apni la personal life te Isor la instruction loi kena kinaka entry kuribo etu bi yate amen bhal para buji kena etu bi learn kuribo. Application of simple reproducible tools for entering the new field. Etu kam toh enter kura time te ki ki hatiyar lage, ki ki tools lage, lagibo, aro kun ke kina ami khan approach kuribo, sob yate ami khan etu bi, etu la teaching bi ami khan yate pai jabo, yate etu la answer pai jabo. Toh ami khan prathana kurina eke logot etu learn kuribo. So before I proceed with my teaching, let me pray. Gracious God, thank you for enabling us to come together once again with the same mind and one spirit as a body of Christ. Though we are unable to meet and learn together in person, your presence is everywhere, and even now you have connected us together through this recording to learn your word together. May you open our hearts to the truth that is your word and learn from you, God. I give you the glory and honor, and I bless your name. In Christ's name I pray. Amen. Gospel of Luke 10, chapter 1, ekbar following kurna, verse 1 or 2 ekbar purbo, ekbar sai lobo member. After this, the Lord appointed 72 others and sent them two by two ahead of him to every town and place where he was about to go. Etu verse 1 te ami khan dikha toh Isor para 70 appoint kuri kena duita duita every town aru city te patha ami khan dikhi ase. Isor para randomly tai patha nai, hoile bi ekdam specific para clearly aru ekdam orderly manner te send kura ami khan yate etu la Bible verse te ami khan dikhi ase. Isor la life saile, he was a man of preparation. Prepare kurina thaka manu ekta thakishe Isor la life toh. And then tai disciples khan ke tai etu town nohoile etu city te naja age te prepare kuribole tai taikhan ke pathaishe. Aro ami para yate dikhi ase Isor para ekdam orderly para kina tai ekdam precise te tai set up kurina tai disciples khan ke send kura ami para etu la verse te dikhi ase. And then following verse, he told them, "The harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field." Etu verse 2 te ami para dikha toh, kheti kam kuribole toh bishi ase de, hoile bi kam kura manu komti ase. Isor ke toh harvest karne pratna kuribo lage. Pratna kurile hi Isor la burden tai ami khan ke share kuribo, aro ami khan para tai la mission toh ami khan para buji lobo. Bishi manu, okay, likha pura khan bhal bishi ase, hoile bi harai kena thaka khan ke bisaribole tai napare. Aro tai khan seed tu bi tai khan sow kuribole napare. Pratna nokore aro Isor la icha nibisare. Nijor la knowledge te dependent ho jai, and nijor la understanding, nijor la wisdom te hi depend kurina Isor la kam kuribole bhabna kore. Kheti te toh bishi manu khara kurina thake, hoile bi kheti letera thake, aro etu seed toh bijon bi narupai, aro rupaile bi etu fruitful nohoi. Harai kena thaka atma karne dukh nai, morom nai koile toh Isor la kam ami khan kura toh eku meaning nai de. Isor la kam toh first and foremost toh harvest toh hi ase. Atma te mori na thaka khan ke jinda kuri dibole, aro etu Isor la kotha para. Etu dunia te Isor aha toh etu karne aha ase tai bi. Etu karne pratna te ami khan Isor ke hudibo lage, harvest karne hudibo lage. Ami khan Isor la etu la burden toh ami khan hudibo lage. Isaiah para Isor ke koa nishina, "Isor, moi yate ase, moi ke pathabi. Send me, here I am, Lord, send me." Etu nishina ami khan bi prayer kurina, we should ask the Lord for the harvest. Ami khan kile mission fields khan, nohoile toh ami khan kile ministry khan failure khan ena bishi dikhi ase koile toh, they don't live a life of prayer and they don't pray, they don't have a burden for the lost. Etu karne etu mission field toh etu effective nohoi aro ministry bi effective nohoi. So moi para etu verse pura toh moi explain nokuribo, hoile bi etu duita verse hi olop short para explain kuri di ase. Isor kina harvest start kurishe aro moi khan bi kineka kuribo lage. Remaining verse te ami khan para etu following verse te Isor la instruction khan ami khan dikhi pabo. To etia next subheading te ahi jabo. How do I enter a new field? How do I enter a new field? To etia toh Isor para kineka strategy banai na aro ami khan ke kineka kuribo, kheti kam start nokura time te etu ami khan para dikhishe. Moi age te explain kuri dishe, farmer para kina prepare kurina seed tai bijon tai narupa time te tai kineka preparation kure, sapa sapi khan kurina etu prepare, same as that moi la life te bi ami khan bi preparation ekta lage. So etu ami khan para dikhishe. So how do I enter a new field? Your chosen field is an empty field now, and so we need to think of an entry strategy for an empty field. The first thing that a diligent farmer will do before he starts sowing the seed is to prepare the ground. So etu la point te ami khan dikhi ase, ami khan preparation kura la. So moi age te moi etu explain kuri dishe. So the entry strategy may vary from place to place. Jaga jaga la opor te aro target group la opor te ami khan para etu preparation toh lage. So etu nohoa time te aro moi khan Isor la model bi ekta sabo. Yate box te, next page te yate box te two text for VCP likhi dina ase. Number one, prayer. So prayer la explanation dishe. Number two, discerning the time of God to enter into a new field. Etu kam kurile bi moi khan la khushi time te nohoi. Etu ami khan harvest kuri la tu bi ami khan para ami khan la khushi time te moi khan direct entry mari na moi khan, okay, moi kuri lobo kurina any season, any time te moi khan kuribole la khushi kuribole la nohoi. Hoile bi Isor la time te kuribo lage ami khan. Tai la season te. Ami khan bijon rupa bi season te hale, season te rupai, aro season te moi khan etu fruit toh ulai. Etu nishina Isor la kam bi enakai ase. Tai la time, season, sob tai jani na ase. Aru etu tai la icha te ami khan para jani kena kuribo lage. Aru etu prayer life ekta thakile he ami khan etu janibo aru etu bujibo ami khan para. So discernment toh bishi important ase, aru season khan toh, timing khan toh, aru jaga, etu Isor ke prarthana kurina ami khan hudibo lage. Jesus model for entering into a new field. Moi etu bi Luke 10:1 or 2 te moi explain kuri dise, kinaka tai disciples khan ke pathai dise. So next sub point toh, Jesus did not rush in. So maybe Isor para tai la disciples khan etu, tai la disciples khan para ki report ani ase, ki response, ki feedback ani ase, etu te hi tai importance di kena tai tate jabole yate dikhai na ase. Eni koi na ase, Jesus had planned and perhaps prioritized his travel based on the disciples' report. So ami khan para yate disciples khan la report Isor para rukhi ase, and then according to that, tai la response la hisab te Isor para etu tai la journey toh tate jabole, tai gospel preach kuribole jabole la toh tai planning kuri thakishe. Ami khan para yate likhi na dikhi ase. So even in that Jewish town, tai nijor la manu Jewish disciples khan ke Isor para pathaishe hoilebi sob manu la response toh eki toh thaka nai. Kunuba la positive thakishe, kunuba la negative thakishe. And then often they treated them as strangers. Aro even Jesus faced the same issues. So yate etu la text te, so what is the best way to present a radically different message to a people with an established worldview, methods of decision making, and social structures dina ase. So the best answer would be to understand and adapt to their culture. This effort will establish trust and allow outsiders to earn a voice within the community. While this method is to be highly respected, most of the time it takes months, if not years, for an outsider to become an insider. The urgency of Jesus' text demanded a different approach. The disciples' joyous report within hours or days of his sending them reveals the potential fruit of a drastically different method. Next page te jabo moi. Jesus did not send outsiders to become insiders. Rather, he sent them to seek out those insiders whom the Spirit had pricked to receive the message. In this way, after its initial acceptance within the House of Peace, the spread of the gospel became an insider movement. Moi yate khata ekta explain kuribo. To ami khan gospel tu kina spread kuribo, since sob manu la response to ekta nathake. And then even tan la Jewish khan la, tan la time te bi, Isor la time te bi, tan la positive response bi thakishe, negative response bi thakishe. So even ami khan la context te bi ani na saishe koile to, ami khan la te bi ena same condition ase, same issue ase ami khan la te bi. Moi to gospel tu kina etu la ena la jaga te ami khan spread kuribo. Sob manu alag alag bhabna, decision bana time te view bi alag alag thake, ideologies khan alag alag thake, ena ase. So how do we spread? Hoi, moi khan sob ke respect kuribo lage de. Hoile bi Isor la kotha to moi khan compromise nokuribo lage. We should not compromise with the gospel, with the word of God. We should respect other people, but then we should not compromise with them. Tai not compromise nokuribo lage. Isor la approach saile bishi alag ase. Ami khan para, like, ami khan para bhabna kure, okay, moi tai lo jabole toh, moi olop toh tai la view point te bi, moi olop view point te bi moi olop support kuribo lage. Nohole tai la bhabna, tai la ideas khan moi support kuribo lage. No, ena nohoi gospel toh. Moi respect kure, hoile bi gospel toh ami khan para strongly, ami khan confidence para gospel toh preach kurina tai khan ke share kuribo lage. Whether they like it or not. Tai khan bhal lagile bi nalagile bi, ami khan etu truth toh ami khan preach kuribo lage. So Isor para disciples khan toh etu town, city, tai la niyom te share kuribi eneka koa nai, aro tai khan nishina hobole bi koa nai. Ami la context te ani kena same etu apply kuri ase. We should respect, but we should not compromise. And then yate Isor para instruction dia khan ami khan para dikhi ase. Yate do's and don'ts, etu apni khan para bi etu pura etu la Luke la, the Gospel of Luke passage pura mane bhal para apni khan bi ekbar study kuri lebi. Isor para how he instructed them, and then etu ami khan la context te bi etu bi apply kure, and then even tai la custom te bi etu apply kurila ami khan bi same we can do that. So ami khan practical te bi apni khan para study kurina etu bujile toh bishi bhal hobo. And yate Jesus intended his disciples. What, sub point, what was the goal of Luke 10? Jesus intended his disciples to locate homes men of peace. These were simple homes men that opened the door for the gospel to their life, who opened their hearts to the gospel. So Luke 10 la goal toh khali dui thakishe, to locate aro to identify men of peace who were ready to receive the gospel of Jesus Christ. Yate Book of Acts te passage kunba dikhi na ase ami khan para. Etu purile aro bhal para bujibo. Isor para yate Acts, the book of Acts 16, verse 13 to 15. Lydia and her family. Isor para mon khulai de. Manu laga mon kiman bi tan thakibo, Isor para etu mon toh, Isor para toh etu mon toh khulai dibo paribo. Book of Acts te ami dikhi ase. When Paul preached, the Lord opened the heart of Lydia to receive the word that Paul was preaching. So, manu la mon ekta toh Isor para khulai de hoina ami khan para yate Book of Acts 16:13 to 15 te dikhi ase. Aro even in the life of Cornelius and Peter, taijon la discussion, taijon la testimony te bi ami dikhi ase moikhan. So, yate passage khan dina ase, Book of Acts te, apuni yate purishe koile toh, aro yate bhal para bujibo paribo. So, the Luke 10 la goal toh HOP, House of Peace, to identify kuribole thakishe, aro through that House of Peace, aro gospel spread kuribole parishe. Ami khan ketia bi ami khan target dangor narakhibo lage. Hoilebi ekta manu, just one person, one individual is enough. Ekta manu, ekta family bi enough ase. Aro tai khan through them, tai khan para kina spread kuribo, tai khan para etu impact kuri dibo manu la life te. Tai khan la family life te, tai khan la relatives aro tai khan la friends khan la life te. So, apuni ekjon ke hoile bi, apuni etu share gospel, Isor la word toh share kuribi, aro if that person receive the word of God, tai bi Isor la kotha toh tai genuinely tai luina, luishe koile toh, tai para manu sob ke, tai la family, sathi khan or relative, tai para etu impact kurina, change kurina, through the work of the Holy Spirit, etu Isor la kotha toh ena share kurina jabo. Ami khan yate diagram te bi dikhi ase, HOP la House of Peace, how it started. To etia toh kina kuribo lage, ketia kuribo lage, etu ami khan sai loishe. Preparation lage, number one. Isor la model apply kuribo lage, aro time, season, aro most importantly, living a very prayerful life. Etu ami khan para bhal para sabo lage. Yate next page te ami khan practical tips bi kunuba pabo. Next page, ami khan survey khan bi kuribo lage, since we have to apply this practically also. So ami khan survey khan bi kurina, example, jaga, community, church, target, then names of the chosen field, then who are the important people in this area, etu la ekta, ini ekta suppose example, ami khan ekta colony te, tai la church te, church la life tu kina ase, tai la spiritual life kina ase, aro tai la teachings khan, and how the pastor is feeding them. And etu khan sob tu ami khan para survey kurina jaise koile tu, aro ami khan la ministry, aro ami khan la field tu bishi effective hobo. Etu khan practical te ami khan apply kurina jabo lage. Moi khan example, aro next te, moi khan, okay, other common entry strategies, etu khan bi door to door evangelism dina ase, crusade, healing ministry, social work, such as, moi khan any kind of program, moi khan etu prarthana kurina, any strategy moi khan para yate dina thaka toh, nohoile toh, apuni la mon te kina ki ahe, Isor para apuni la mon te ki kuribole encourage kurina ase, we can do it, we can approach it, aro moi khan para etu bhal para survey kurina, prepare kurina, precisely ami khan para bhal para clearly kurile toh etu bi bishi blessing dangor hobo. So pray and then ask God and He will lead you. And each of these methods is attractive due to the pace in which penetration is possible. However, each of them has its own strength and weaknesses. And most of the time, they are not reproducible and require talents and money. You may also think about other possible entry strategies unique for your chosen field. However, the options must be weighed in the light of the impact and reproducibility based on guidance from the Holy Spirit. Then moi khan example, any ministry la program ekta nohoile toh moi khan mission field ekta kuribole moi khan Isor para matishe. You and I were called specifically. To first and foremost, moi khan strength ekta, strength and weaknesses toh moikhan eman financially side bi ase. And then we worry about our resources. Resource khan karne eman worry bi kore ketiaba toh. And of course, that's normal. Ami khan kina kiba kuribo lage, suppose apni program ekta organize kurina ase, so apni resource khan, resource person khan, nohoile ena sob ami khan bhabna kurina, ami khan bhabna kura time te, ami khan tate strength bi ahe, weakness bi tate ekta ahi jai. Aro ami khan puila ami khan etu financial khan toh ami khan para problem kurile. Hoile bi Isor para he etu kam apni aro moi ke dishe koile tai para he provide kuribo. He will provide. Tai start kurishe toh tai para khatam kuri dibo. So all we need to do is stay faithful aro Isor ke trust kurina tai la harvest ase etu. This is not yours and not mine. Etu harvest tu Isor la ase. This is his work. That's why we need to serve him faithfully. Ami khan servant ase, servant la place te thakibo. Aro Isor para etu kam sob tu tai para madad kurina jabo. Aro ami khan, we don't need to worry about resources. If Isor laga icha te ase koile tu etu program or maybe example ekta any program ekta thakibi, tai para etu provide kuri dibo. He started it and he will finish it. So, and then choosing an empty field in the context of a church, and then learn the friend principle. Etu khan toh, I mean, etu bi ini study kurina moikhan approach kuribole friends, relative, associates and neighbors khan ke, I mean, etu bi study kurina moikhan, even in our daily life, how do we approach them? Toh etu prarthana kurina, I mean, gospel toh share kurile toh etu bi bishi bhal hobo. Through our friends, through our relative, through our associates. Just a simple word and then just as ini apni jaina ekjon ke hoile bi etu Isor la kotha toh genuinely apni prarthana kurina jaina share kuribi, and then I believe and I know that that person will start to spread the gospel of Jesus Christ. It might be one person or two person or just a family. But if God has called you, Isor para etu matise koile toh apni aro moi kotha mani na kurile toh Isor para etu apni aro moi ke chubo. So moi etu la lesson yate conclude, etu entry strategy la toh moi yate conclude kuri dibo. Aro lastly, I want to conclude with this. Jesus Christ is our model, and then always pray for harvest and always live a prepared life like our Lord and Savior Jesus Christ. May God bless you all, and prarthana kuri ase, ami sob ekelog aro join kurina etu study lobole. God bless you all. Amen.